Hujan deras disertai angin kencang yang terjadi di Ponorogo Sabtu sore kemarin kembali menimbulkan bencana. Tak hanya menumbangkan ratusan pepohonan, namun angin kencang juga merusak sedikitnya 30 rumah warga yang ada di Desa Gelangkulon, Kecamatan Sampung, Ponorogo. Menurut warga, angin kencang yang terjadi Sabtu sore kemarin memang membuat warga takut. Selain angin yang sangat kencang, hujan juga turun disertai petir. Meski tidak ada korban jiwa dalam bencana ini, namun membuat sejumlah warga trauma. Sementara hingga Minggu pagi tidak ada satupun petugas dari pemerintah daerah maupun dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD yang datang ke lokasi ini. Baik untuk membantu mengevakuasi puing-puing bangunan yang rusak maupun memberikan bantuan ala kadarnya. Enggak separah ini. Langsung itu menerpa itu, langsung anginnya itu kencang sekali. Berapa jam itu, Pak? Sekitar cuma 2 menit, Mas, tapi hebat anginnya itu. Muter gitu, muter. Terus banyak sini yang rusak, Pak? Rata-rata, Mas, rata-rata banyak yang gentengnya kabur-kabur gitu. Banyak gentengnya yang kabur, terus pohon-pohon yang tumbang yang besar-besar itu. Saat ini petugas TNI, polisi, dan masyarakat bahu-membahu membersihkan puing-puing reruntuhan atap genting di tempat ibadah penganut agama Buddha, vihara yang rusak akibat disapu angin kencang. Masyarakat banyak genteng yang porak-poranda dan saat ini masyarakat saling membersihkan atau memasang genteng-genteng yang dibawa angin kemarin. Kami sebagai Babinsa ikut andil untuk membersihkan ke masyarakat, mengajak masyarakat dan pihak berkait mengenai PLN ya segera ditangani karena sini wilayah terpencil, jadi jangan sampai ditunda-tunda. Warga berharap kepada pemerintah maupun petugas terkait untuk segera turun tangan membantu warga mengevakuasi pepohonan yang tumbang dan merusak jaringan kabel PLN. Sebab sejak Sabtu sore kemarin, aliran listrik di desa tersebut mengalami padam. Dari Ponorogo, tim Kata Berita melaporkan.